Viia le Atua nei itula o le aso. Ia o le laoai nei a le Tupu, pei ona masani ai ia i aso taitasi, ia ma aoauli taitasi. Ae le i amataina la le tatou polokalame, ia tuuina atu le avanoa nei i le Susuga ia Pastor Mike, na te saunia ai se tatalo ia e amata ai le tatou faasoa. Ia ma le agaga faaaloalo, Pastor. Faafetai lo matou Atua i lenei vaega o le aso. Hallelujah. Matou faamanuina lou suafa. Hallelujah. E tatau lava ia te oe le viiga, tatau ia te oe lo matou faaneeneega. Glory, hallelujah. Aua o oe lava o le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii, o le ou le pule uma lava. Matou i ai i lenei vaega o le afiafi le Alii, ia i le faaauauina o le matou Faamanuina o lou suafa, lo Mai matou lava le Atua. Alii auaunaga o lo o matou faalauteleina ai i lou finagalo. Yes. Fesoasoani mai lou mana, Glory. lou Agaga Paia le Alii, Hallelujah. e tautala mo'i maua i lenei afiafi. Viia oe. Faamanuia i le tino Keriso, faamanuia i si o matou atunuu pele o Glory. Samoa, faamanuia i so o se tagata o le a faalogologo i lenei afiafi i lau Yes. Tumau ia te oe le viiga, o ai foi le Alii o le a maua i se taimi o i luma, o ai foi o le a maimoa mai le Alii o lo o i ai se mafatiaga o se manaoga faapitoa, ia aemaise le Alii o manaoga lilo a le tagata lava ia. Avea lau upu le Alii o se tali i se faafitauli, avea lau upu o se tali i ni faanoanoaga ma ni tiga o ni luitau o le matou savaliga. Ia mafai le Alii ona faasaolotoina i matou mai saisaitiaga o lenei folauga o lo o matou i ai. Ia mafai le Alii ona faamaloloina i matou mai gasegase faapitoa o ma'i eseese uma lava le Alii, maise foi le Atua o matou uma o lo o faapena ona faapologaina e le amo o le pologa le Alii e. Avea lau upu i lenei afiafi, fai mo matou saolotoga lo matou Atua. Tumau ia te oe le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, ona o Iesu lelei ua matou valaau atu ai. Amene. Amen. Ia, le ava tele ma le faaaloalo. Faatalofa atu ai i lau tapuaiga Samoa i lenei itula o le afiafi. Ia, i ou paia ma ou sa Samoa. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama i lenei itula o le afiafi. Faafetai i le Atua ina ua taitai mai lo outou soifua ma so matou ola. Ia, lea ua tatou aulia mai ai, ia, lenei itula afiafi i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia, foi lea le viiga i le Atua. Ia, e faapitoa se faatalofa i le aufaigaluega paia a le Atua i totonu o lea tovine ma lea tovine ma lea tovine, ia, i totonu o, o itu e, e fa o lenei atunuu o Aotearoa, ia, o lo o outou afifio ai, ia, ma tatou aumau ai. Ia, faatalofa atu ai la ma le agaga fiafia tele ma le agaga faaaloalo, ia, ia te outou auauna a le Atua ma outou faletua. Ia, malo le onosai, malo le faatoatoa, ia, i le galuega a le Atua. Ia, faatalofa atu foi, ia, i uo ma paaga a le Global Kingdom TV, ia, o lo o faapena ona mulimulitaia pea ia lenei foi mataupu e faatatau i le laoai a le Tupu, ia, i lea afiafi, ia, ma lea afiafi i lea aso, ma lea aso, ia, faatalofa atu ai la ma le agaga faaaloalo, ia, i le au maimoa, ia, ma paaga foi a lenei alaleo ma lenei alaata, ia, malo soifua manuia, ia, malo le lagi e mama, e i ai le talitonuga ma le manatu, ia, o lau gatasia pea i tatou uma i le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau i le lagi. Ia, a o lenei itula, ia, masalo o le a tatou agai sao loa i le tatou mataupu. Amen. Lei lava ona tatou agai sao loa, ia, faitau atu foi le tusi lea, Ia le Alii. ia, e faapena ona ma faasoa atu ai. Ia, o le a foi se mea ua faailoa mai e le Agaga Paia ia maua, ia, o lea o le a ma faasoa atu ai i lenei afiafi. E i ai le manatu ma le talitonuga, ia, e le o ia maua se atoatoa o le upu ma le Afioga Paia a le Atua. A, atonu foi e faailoa atu e le Agaga Paia se isi mea e sili atu, ia i le mea lea o le a ma taumafai foi e ma te faasoa atu ai ia i lenei afiafi. Ia o le tala masani a na e te maua i le Luka lea e 16 a, o le fuaiupu la e 19, lea o le a ma faitau atu a, ia seia faagata mai le fuaiupu e 30. Ia o le tala masani, o le tala ua loa ona tatou faalogologo ai pea i le aufaigaluega paia a le Atua i lea taimi ma lea taimi, a, ia ma lea foi ai ma lea ai ma lea nofoaga ma lea nofoaga, a. Ia, o fea lava na e faalogo muamua i ai, ia atonu foi e aoga lo matou, matou e faasoa atu o lea mataupu i lenei afiafi, a, ia e toe faamanatu ai tatou uma, a, toe faamanatu mai ai tatou uma, ia po o le a foi se aoga o lenei tala, ia, i lou soifua faaleagaga, ia faapena foi i maua, a, ia, aua e, e alualu ai foi taimi e galo ai i tatou, a, ia, ae aoga foi le matou e faasoa atu i le tala lea, a, ia, o se faamanatu mo tatou uma, a, ia, po o fea le, le a foi le, le mea lea o, o, o lo o i ai nei ia lou soifua faaleagaga, a, tai pei o nofoaga ia lea i totonu o le tala lea, lea sa i ai tagata ia e toalua, a, lea o le mauoa ia ma Lasalo, a, Ia, o le, o le tala ua loa ona silafia e le au kerisiano ma le au faatuatua, a, e le toe tau faamatala atua, a, e le o mention mai e le Afioga Paia a le Atua po o ai ia le suafa o le mauoa. Pau lava le suafa lea e tau mai ai i i, ia, o Lasalo, a, ia, o Lasalo o le tagata mativa, a, O le tagata fia ai, o le tagata e, e le, e le foliga mai e le, e leai se nofoaga foi lele mautū sa, a, e nofo ai nei tagata ona o le tagata o le tagata mativa. Ia, a o lo o i ai se feau taua mo tatou, a, ia, i le taimi lenei ua tatou i ai, a, fesili ifo la oe iā oe, ia ma te fesili ifo foi maua iā maua, po o fea le nofoaga lea ma te i ai i le taimi lenei. A, ia, a o le a ma faitau atu ua fuaiupu ia, 19 agai i le 30, ia ona fai atu ai foi lea o le ma faasoa, ia ae agalelei mai le Agaga Paia, a, fesoasoani mai le Agaga Paia ia maua, ia fesoasoani atu foi le Agaga Paia i lou loto, ia, ina ia tatou maua se faalumaga faaleagaga foi lea matagofie i lenei afiafi, ia e taosoina atu ai foi tatou i lenei taimi ua tatou i ai i lenei itula o le aso. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, Pastor, o le a ta faitau, a? Ia. O le a ta faitau auauai, a? Amen. Ia, o le tasi tagata mauoa ua ofu i le ofu pāuli ma le ie vavae, ua tali leleia lava ia i aso uma. O le tasi tagata mativa foi e igoa ia Lasalo, ua taatia i lona faitotoa, ua lilo i le papala. Ua manao tele ia e ai momoi mea na pauu ifo i le laoai a le mauoa, a ua omai ulii ua etoeto ona papala. Ua oo foi ina oti o le tagata mativa, ona avea lea o ia e agelu i le fatafata o Aperaamu, ua oti foi le mauoa ma ua tanu. Ua i Seoli ua faataugaina, ona tepa ae ai lea o ia ua nailoa mamao atu iā Aperamo ma Lasalo i lona fatafata. Ua alaga atu foi o ia, ua fai atu, Lou tama e, Aperamo, ia e alofa mai ia te a'u, ma ia, ma ia e auina mai Lasalo, na te fufui le tumutumu o lona tama tamailima i se vai, e faamalūlūaʻi loʻu nei laulaufaiva, auā ua ou puapuagā i le mumū o le afi nei. Ona fai ane lea o Aperamo, Lou atalii e, ia e manatu, na e maua au mea lelei i lou olaga, na maua foi e Lasalo mea leaga, a o lenei, ua faaolioliina ia, a ua puapuagaina oe. E le gata i nei mea uma, a ua tumau le vanu tele i lo tatou va. O le mea lea e le masao ai o e ua i inei ua fia o atu ia te outou, e le masao mai foi o e ua i ina ia te i matou nei. Ona fai atu lea o ia, Lo'u tamā e, ou te faatoga atu ia te oe, ina ia e auina atu o ia i le aiga o lo'u tamā. Aua e toalima ou uso, ina ia moli tino atu ia te i latou, ne i latou o mai foi i lenei mea puapuagā. Ua fai ane Aperaamo ia te ia, O ia te i latou Mose ma le au perofeta, ia latou faalogo i ai. A ua faapea atu ia, Lo'u tamā e Aperaamo, aua. Ae afai e alu atu se tasi ia te i latou nei e uoti, e sala mo ai i latou. Ua fai ane o ia ia te ia, Pe afai latou te lē faalogo iā Mose ma le au perofeta, e ui lava ina tū mai se tasi nai e ua oti, latou te lē mafafai lava. Amene. Ia. Samoa, lea ua e faalogo i le upu a le Atua ma le faitauina o le tala lea i le afiafi lenei. A tatou nonofo la ma vaavaai i se ata foi le e manino pe a tuutuu mai ai tatou i le taimi lea, ona tatou manatu lea, o le taimi lea, o le taimi e foliga mai i la'u a'u vaai ma la'u faitau, o le taimi o le feagaiga tuai. Aisea ua ala ai ona mafua ona ou fai atu o le taimi o le feagaiga tuai? O le uiga o lou fai atu o le taimi o le feagaiga tuai, ona o le taimi lea sa i ai ia mo mea o tupu ia Isaraelu. Lua, o lea e ta'u mai ai i ia Mose ma le au perofeta. O lona uiga, o le tala lea, pei e foliga mai, o le taimi lea a o la i Mose, o la i ai Mose i le tino ma le au perofeta. Aua o lea e fai mai le tusitusiga, a, o la i ai Mose ma le au perofeta. A, ona tatou vaavaai lea i ai i le tala nei, o lo o i ai se feau mo tatou, a, i le taimi nei ua tatou i ai. A vaavaai le tala, e lua tagata e le tautala ai le tala. O le tagata mauoa, e le iloa po o ai lona igoa, ma le tagata mativa o lona igoa o Lasalo. A tatou vaavaai i ai i le nofoaga lea, e foliga mai o i le faitotoa po o le fale o le tupu, o lea e nofo ai le tagata mativa lea i luma o le faitotoa o lona fale. Faafefea ona tatou iloa? O le fai mai o le tagata e ave i ai i le faitotoa lea e nofonofo ai. O le tagata e, na te le maua se, se meaai. O le tagata mativa. O lea ua ave i i fai mai e faatalitali ai ia mea e toulu ifo i le laoai e le tupu. Le tagata lea fai mai a e ofu i ofu pāuli. A, o le tagata e ofu i ofu tātapuvae, a, o ofu, ofu, e ofu ai tupu ma tamalii ma tagata maualuluga, a, e le o se tagata foi lea e ofu i se ofu matagā, o le tagata e ofu ma laei ofu taugatā. O le isi mea lea e faamatala mai i fai mai e, ea, e tali leleia lava lana sua i aso uma. E ai mea lelei, e lelei i ana taumafataga i le taeao aoauli afiafi. Aisea? Leaga o le tagata e maumea, o le tagata e mauoa. Na te maua mea uma i le a? I le olaga lenei. Ae tatou vaai i le isi tagata lea, le tau mai lona igoa i totonu o le tala, o le tagata mativa. O le tagata matuai le maua se mea e maua ai se meaai. Pau lava le mea i le mafaufau o le tagata mativa lea, o le ave o ia i o i luma o le faitotoa o le tupu, ua gake iloa, e toulu ae ai ia mo mea o meaai foi e toulu ifo i le laulau o le tupu, a maua se fasi mea o mea na, ia o le mea na e ai ai le tagata mativa. O lo o matuai faamatala lelei mai e le amataga o le tala ia le eseesega o toaiga tagata ia e toalua lea e tautala ai le tala. Amata mai i le olaga i le tino seia oo ona feoti, seia oo i tua atu o le oti. Ua matua manino lelei le faamatalaga a le Tusitala o tagata nei e toalua, sa ola uma i le olaga. Na oti uma. Na oo mai le oti iā laua uma. Ia matua atu o le oti. Lea ua oo i ai tusitusiga a le Tusitala i le mea na oo i ai i tua atu o le oti. Samoa ma le Aiga o le Atua i le afiafi lenei. Ia tatou mafaufau lelei. Po o fea o le soifuaga lenei ma le nofoaga o lea tatou te i ai, a o tatou ola i le soifuaga lenei. Pe ai lelei, viia le Atua. Pe le ai lelei, viia le Atua. O le a le mea ua foai mai e le Atua ia te oe? E le o kākou na tagata mauoa. O kākou o tagata matitiva. E le o iā tatou se tamaoaiga, pei o le tamaoaiga lea e faamatala mai e le tagata lea e faamatala mai e le tala. A, o tatou o le ata o Lasaro. O le aso ua ai le mea lelei, o le aso ua leai se mea lelei. A o le tagata lea, le ola i le tino lea na soifua faatasi ma Lasaro, e ai Kentucky ai aso uma. Ae faafefea tatou? O le aso ua ai le elegi, o le aso ua leai se elegi, o le aso ua ai le pakuamoa, o le isi aso ua ai na o le alesa faapopo ma le ki. O e fiafia i ai, o e malamalama i ai, oe le tagata Kerisiano ma le tagata faatuatua le tino o Keriso lea e te maimoa mai. O le a le tatalo na aoao e Iesu i lona ausoo? Le a le tatalo? Ia e foai mai meaai e tatau ma le aso. A sau le elegi tatalo. A sau na o le alaisa tatalo. Faafetai, leaga o mea e tatau ma le aso. Aua le ai loa le sua mamoe tatalo, ae a leai loa se sua mamoe e le tatalo loa. Tatou vaai le olaga o Lasalo, e le o faamatala mai i ia le olaga kerisiano o Lasalo. It's a mystery. E le o faamatala mai faapea o Lasalo o se tagata e alu i le lotu, e fai sona matafale, e toaga i le lotu. Leai ma se faamatalaga faapena a le Tusi Paia ia Lasalo. Ae tatou nofo ma toai e tatou mafaufau lelei i le olaga o Lasalo ma le taimi o lona oti ma tua atu o le oti. O i ina tatou te iloa ai, o Lasalo o le tagata faatuatua. Aisea? Leaga na end up le manuia. Faafefea tatou? Sau loa le meaai ua mai e le tinā, laulau mai e le tinā le meaai. Na o le falai elegi ma le alaisa e ika loa. A e sau loa o le o le McDonald e tatalo loa. Ua e fiafia, aisea? Leaga lea ua e vaai atu o le McDonald po o le Kentucky le mea lea ua mai ma tamaiti. E tatalo loa. A. Ae a leai loa se mea, ua sau na o le alaisa ma le pakuamoa, e le tatalo loa. E faitio loa ma e complain loa. A, ai soo ngā mea. Ki ngā ngutu. O ia ki ngā ngutu lea ua aumai e le Atua, mea ai e tatau ma le aso. Ua mai ai le aoaoga a Iesu, ai ma le loto faafetai. O mea ngā, o mea e tatau mo le aso lenei. Lea ua e vaai lelei tagata ia e toalua. E le o faamatala mai e le Afioga Paia a le Atua, faapea o Lasalo o se Kerisiano. O le tagata mativa. O le tagata fia ai. O le tagata na te le maua se, se McDonald po se Kentucky. O le tagata ai le apisi. A o fea le ua end up ai le olaga o Lasalo? Alani. La ua i fea? La ua i tafatafa o Aperamo. Ae vaai le oti lea. E le i alu ia Lasalo i lalo. Na alu Lasalo alu i o. A. Na alu i tafatafa o Aperamo. A. E le fai mai le kala a le kusi mai ua kilokilo aku le ula lea. A. Ke i le kilokilo aku faapea. Ko i ngā kaku ke loa le ua i lunga le poso mo Aperamo e le o koi lalo i. Le mea lea na alu ai le mauoa lea. A. Ia, o lena. O le ata muamua lena. A. A o e soifua i le olaga nei, o e kerisiano ma le au faatuatua, le tino o Keriso, le au paia ma le au pele i lenei afiafi. Tumau ai i ina. Pe e te fia ai ai i ina. Pe e te nofo i ina e te ai mea lelei i le isi aso ae le ai mea lelei i le isi aso, nofo ai pea i ina. E le o faamatala mai e le Tusi Paia Lasalo faapea o se kerisiano po o le tagata faatuatua. O le ata o le mea lilo. O fea lea ua tatou nonofo ai ma ua tatou faatalitali ai, faatalitali ai i le aso o le siitiaga, nofo ai pea i ina. O le aso ua ai lau mea lelei, faafetai i le Atua, tatalo. O le aso ua leai se mea na o le alaisa ma le ki, tatalo, faafetai i le Atua i le alaisa. O le mea ua tatau ma le aso o le alaisa ma le ki. Ae aua e te faasea ma e ita. A, e le faapena se kerisiano. E le faapena se tagata faatalitali i le Atua. Vaai ia Lasalo, na nofonofo ai i i luma o le faitoa o le tupu. Ka tilotilo i le tupu. Leai ma se alofa o le tupu. Faapea e nofonofo sau aumai se fasi mea ma Lasalo. Na o mea lea toulu ifo i luga o lana laulau. A, o le a, e koleki mai e Lasalo ma, a. Ia o le isi mea e tilotilo i ai. A. O lea fai mai na e toe mai le o Lasalo o le tagata papala, o le tagata ma'i. A. Tele ituaiga ma'i e lea tautala ai le Afioga Paia a le Atua. O le isi tagata e ma'i le tino, pei o Lasalo. O le isi tagata e ma'i le loto. O le isi tagata e ma'i le mafaufau. A. Tatou vaavaai i ai. Sa le fiu lava le tagata le sau i i. A o le kupu, e leai ma se fasi falaoa na ave i ai. O ai mai lea ia e toetoa ia papala o Lasalo, o mai lea i le kupu. Ua e vaai ai, na o aga mai lea ia e faataga e o atu e etoeto ia, ia papala o, o si toeaina o Lasalo, ae le avea i ai se meaai. A ua aogi mai le ese, o lona uiga, e ono tau ai mai le i ai atu ai ma Lasalo ia. A, a o i tau ke mafaufau i ai, o mai le ia e toa Lasalo, papala o Lasalo, o mai le kupu. E le o ni mai le, o nga e pe o mai le ia tafao solo i o le maketi i Samoa. Leaga o i nei e leai ni maile faapena. E maua loa pue loa e leoleo ave nofoaga foi ia e tu ai taifau. A o Samoa, ia o le tele o le mea o le maile tafafao la ia i o le maketi i Samoa. Ia ma Samoa atoa. A, ua e tuufau taifau. Ae vaai mai le ia e toetoa si toeaina. A, o mai lea le kupu. Pa e tilotilo lelei i le tala ma e vaavaai i ai. Vaai i ai. Na te le kulia ana maile. E le fiafia e omai ana maile e toso. Ia, te le iloa po o faapei pe na mu si toeaina, ia, po o ni pou, ia, po o ni, ni lafa, ia, ia, ia mea ia e tupu i le tino o si toeaina. A, basi. Ae leai ma se fai i ai. Pe fai atu ia na aua, sole, se kuli ese mai le ga e toso toeaina. A, na tuu a e ana maile e toa si toeaina. A, Ko vaai le mea lea e fai i le soifuaga ma le olaga nei. O le a se aka mo tatou? O le tele ia o le aka. A. Aua tatou te popole fua i ai i lena mea. E leai ma se tala a le Tusi Paia faapea a mea o Lasalo o se tagata faatuatua, o se kerisiano, a, o se tagata e toaga i le lotu, o se tagata na te iloa le Atua, a. O le mea lilo, faatoa tatou iloa a Lasalo na ua oti. O i ina tatou iloa ai, o le aga ekoeko e mai le kupu Lasalo, a o le tagata ea e talitonu i le Atua. O le tagata faatuatua, o le tagata e talitonu i le Atua. O le tagata e talitonu a oo mai le oti, na te iloa le mea e alu i ai pe a oti. Sa le popole ai le fia ai, ma le ai mea mafu ai i, ma le ai mea leaga ai i, mea toulu ae i luga. A, toe omai ma maile, o la e ai mea mafu ia ma mea toe aiga ia, o la e ai a, ia a la e eko mai e maile. Se o kou vaai e. A, o vaai le eseesega o le soifuaga lenei. E tatau ona ta tuu i tatou i le aka o Lasalo lea, i le olaga nei, soifuaga lenei, a o kou soifua foi ma o ma ola ma ua lenei augatupulaga ua tatou i ai, tuu tatou i le aka o Lasalo. Po o le ai mea lelei, po o le leai o se mea lelei i le taimi o lea tou te soifua ai ma ma ola i le olaga nei, stay where we are. Tatou nonofo ai pea i i. Aisea? Leaga lea tatou te talitonu i lo tatou Atua. O lea tatou te faatalitali i le siitiaga ma le aso e valaau mai ai lo tatou Alii. Auauna lelei ia, omaia! Lea ou te faatali atu i luga nei. E faatali mai Iesu i luga i. Faafefea ona tatou iloa? A lea e tautala ai muamua Tesalonia mataupu e 4, fuaiupu e 13 i ina i lalo i le fuaiupu e 18. E i ai le taimi e ilia ai le pu faauma a le Atua. E i ai le taimi tou te faalogo i le leo o le pu ma le leo o le agelu sili. A. E toe kukū aʻe ai e o momoe, a. O ai latou na e muamua toe kukū? O e na oti o ia Keriso. Pau lava na o le upu a le Tusi. Pau lava na o tagata e muamua toe kukū, o le tagata na oti o ia Keriso Iesu. Faafefea pe a e oti a na e pule i lou ola? Uso, e te le toe kū. Leaga e pule i lou ola. Gala na e oti logo ua e pule i lou ola. Ua e igua le vailaau. Ua e pule i le ola. E te le kū la i le toe kū lea. Na o e na oti, e oti o ia Keriso Iesu, e toe kukū i le taimi lea. Atoa foi ma isi kerisiano la e ola i le taimi lena, fai mai lea, ona liua lea pei o le emo o le maka. Ona aveina ae faatasi lea i fea? I luga i ao o le lagi, e fekaiaʻi la i ina ma Iesu le faatali mai ai. O le a se aoaoga mo tatou i lenei afiafi kerisiano ma le tino o Keriso, le au faatuatua, le au kerisiano? Tumau ai le mea na e te i ai. Vaai ia Lasalo, kiga na fia ai, toe omai ma taifau ma maila e ekoeko a na nofo ai i ina, e le i alu ese ai. A o tatou, e fia ai loa, sui loa ma le mea e nofo ai. A. Lea la ua oo mai le oti. Ua uma le ola i le tino nei. O le isi vaega na, o le isi stage na o le tala lea. Ua uma le ola i le tino. O lea ua oti ai, lea ua oti Lasalo. Le a le tala a le tusi? Fai mai a, ua omai agelu ave. Ave i fea? Ave i le fatafata o Aperamo. A e oti ma oo mai le valaau a le Atua ia te oe i le augatupulaga nei, a e oti, e tagu lou tino, ae ave e agelu lou agaga i le fatafata o Aperamo i fea? Somewhere. I le lagi. Amen. O i lea ua ave ai e le Atua le parakaiso. Aisea? A foi lea na oti Iesu alu i lalo, aumai le ki o le oti ma Seoli, lea e tautala ai le tusi o Faaaliga. Lea la ua tuu i i. A oo mai la le oti ma le valaau ia te oe, e tanu le tino nei, leaga o le tino nei o le eleele na fai ai oe ma a'u e le Atua, toe foi la le eleele i le eleele, ae aumai loa agelu ave loa lou agaga i i. Aisea? Leaga lea na e auauna i le Atua, na e te maimoa mai, auauna ai pea i ina. Tumau ai pea i ina pei o, pei o Lasalo. Lea ua ave. O le agaga o, o le toeaina o Lasalo. A lea ua tanu le tino pala, tulou, le eleele lea. Toe foi lava le eleele, le eleele pei o le tala i le tusi. E le o taua mai i i po o le a le va o le taimi na oti ai Lasalo, a o se faataitaiga, afai o le vaiaso lenei, o le aso tofi lenei na oti ai Lasalo, a o le aso tofi o le vaiaso lea o le a sau oti le mauoa, tilotilo i le tala a le Tusi Paia. O fea na alu i ai? Na ona oti lava tanu alu loa i Seoli. Aisea? A leaga foi na te le iloa le Atua lea. Le Atua lea lea na iloa e, lea na ola mativa a Lasalo ma fia ai a ma ekoeko e taifau. A leaga te iloa le Atua. A o le kupu lea se i se vae naiki ma a. Se vae muliʻu. Ma ai Kentucky mai ai le isi aso sa e tau i le isi aso sa. Na ua oo mai le oki. Talofa e ia te oe pe a e ai Kentucky ae oo mai le oki e te le iloa le Atua. A, o fea mea e te alu i ai? Tilotilo i le mauoa. O le a le ata o le mauoa? E aoaoina ai foi tatou tino o Keriso. Ea, e le na o meaai e ola ai le tagata. A. Pei o le tala lea na ma faasoa atu foi ananafi. A, e le na o meaai e ola ai le tagata. A o afioga uma e paʻū mai le fofoga o Iesu, ia o lena, meaai faaleagaga. Tatou tilotilo i le, i le, le olaga i le tino lenei, aua e te faatamala a o e soifua ma e ola i le tino lenei. Aua e te gaugau i mea o le tino, aua e te gaugau i meaai, aua e te gaugau i mea o le tino. O mea e pala, a, o mea e ʻai e, e, e mogamoga, a, o mea e elea mea o le lalolagi nei. A o a mea lea gaugau i ai Lasalo? Na gaugau i mea o le lagi. Hallelujah. A lea ua oo mai le oki. Oki i le isi vaiaso ae oki le ʻai mea lelei, a, i le isi vaiaso. O le a le tala a le tusi? Lea fai mai ua tanu ua alu i Seoli. I se a le mea ua, ua le alu ai i? La i se a le mea ua le omai ai agelu e ave pei o le avega o Lasalo? Aisea? Leaga na te le iloa le Atua. O le a le mea la omai fua agelu e ave i luga o le, o le parataiso po o i i le mea lea i Aperamo? Aisea? O leaga e le iloa. Na te le iloa. Sa enjoy a le olaga. Enjoy material things, ma mea o le olaga nei, o meaai ma lavalava, o seevae, a, o taavale, o fale, o a mea uma. A sa matuai galo a le mea tau o le Atua. O ai a la sa? Na ola mativa, na ola fia ai. A, a la na ona iloa le Atua. Faatoa iloa le eseesega o tagata uma pe a oo mai le mea lea tau o le oki. A. Fai mai a le Aposetolo Paulo, Amuia e oti, oti, o ia Keriso Iesu. A. O le oki o le manuia Samoa. Manuia i le tagata na te iloa le Atua. Fai mai le Aposetolo, Amuia e oti, e oti o ia Keriso Iesu. Fai mai o le oki o lou manuia. A o lou ola ua ia Keriso Iesu. A o e soifua la i le soifuaga nei, a o tatou i ai i le olaga nei, ia e malamalama lelei i aoaoga a le Tusi ma upu ia a le Aposetolo Paulo, a lea e iloa e Lasaro. Lea ua oti i le isi vaiaso, Omai agelu ave i le, i le bosom o Aperamo. Ae oo i le isi vaiaso oki le tagata ai Kentucky, o fea lea ua alu i ai? Ua le avea e ni agelu i o. A o fea lea ua ave i ai? Lea ua alu i lalo. A, afai la e te le o i, iā Keriso Iesu, e te le iloa le Atua, a e oki, e mautinoa e te alu i ai i ina. E alu i ai lou agaga i ina. Aisea? Leaga lea ua uma ona tapena e le Atua. Vaavaai le tala lea pe a tatou faasolosolo i lalo. A, e tolu lelei request a le tagata lea na fai, na fai a Apeleamo. Fa, e tolu lelei ona manaoga lea i ai i, lea la ma faasolosolo atu ai, ese le manaia o le tala lenei. O le a? O se toe faamanatu ia te oe Kerisiano, ma le au faatuatua ma le tino Keriso, ma le au paia ma le au pele, a o tatou ola faatasi i le taimi nei. E le i oo i le taimi e oo mai le oti ma le valaau a le Atua, pe afai e tuai mai le sikiaga, sauni pea ma e nofo ai i le mea na e te nofo ai. Afai o e fia ai ai i ina, o e ai ai alaisa faapopo ai pea i ina, nofo ai pea i ina. Aisea? Leaga na o i ina na ua e nofo ma e tapena ai. Po o le sikiaga e muamua mai, po o le valaau mai o le Atua i lou ola, aua te popole. A valaau mai lava le Atua e te alu atu, e te alu i o i le mea lea i Aperamo. E omai agelu ave i ai lou agaga. Ae afai e te le iloa le Atua, tai pei o tagata ia e toalua, e toalua, a oo mai le oti, e te alu la i lalo i i. Te alu i lalo i i le mea lea, le, lea ua alu i ai le tagata mauoa lea, le tagata ai mea lelei, le tagata e manaia ana style. A, e pea fou mai lava le lotu i Aso Sa uma, sui ana pese vae, sui le seluga o lona ulu, sui le valiga o lona ulu, sui ona tautaliga. A. Suisui taavale mea. Ioe, suisui taavale. Ae lelei o le suisui taavale ma suisui ngā mea uma. A o e sauni. E i ai le aso, e lua lava mea ia tatou te faatalitali i ai. Po o fea o mea ia e lua, e muamua mai lo outou soifua ma so maua foi ola. A oo i le taimi o le sikiaga, tatou alu. Who cares? A o le fesili, are you ready? O e sauni? A. Ia a valaau mai foi le Atua i lou soifua ma maua ola, oh. Alu fiafia. Na o lou tino lea la fetagisi ai ia lou aiga ma a. A o lou agaga lea ua ave i le mea i Aperama. A. O au ua ou oo i le mea faapea. A lau tala ma lau molimau ia outou Samoa, ou te le i tagi ina ua oti lou toalua. Ou iloa lelei lava le mea la ua alu ai lou toalua. Te le i tagi mai, ma fua le taimi ou te tagi ai. Leaga e le o le fafine moi lea, lea ua tanu i lalo i i, matou ma tamaiti. O le atigi, o le, o le fale lea e fai mai ai ia, ia Paulo o le, o le, fa, o le apitaga, a, faletino, a, lea ua toe foi lava le eleele i le mea na fai mai ai. Ia, a o le tiga moni ia, ia lea ua ave agelu i o. A, so I want to be there too. A, e le toe fai ai ni ulugalii ma ni a. E le toe paipi ai se isi. Ioe. Ae ou te fia oo foi au ia i o. La ua ou iloa le mea lea ua alu ai le tiga. Le a le mea e tagi ai fua? Maimau ai fua loimata ia. A, o le ata o le tagata kerisiano ma le, ma le tagata faatuatua e faapena. Aleluia. Ioe. E vaai i ai, a. O mea ia, o mea ia e le tutupu. Ola faatasi, uma le olaga i le tino, lea ua oo mai le oti. O i la, o lea la i ai le isi, le isi, le isi stage lea o le, a. O i la i tua atu la o le olaga i le tino nei una ua oo mai le oti, o le oti, o le, o le bridge, o le auala laupapa to the other side of God's plan. A, o le ala, auala laupapa e te sau mai ai a o e ola, e te sau mai ai i le isi piko. A, le isi piko, o le isi itu o, o le mea lea, o le plan a le Atua i le isi, a, Ae tilotilo i, o le olaga lea i i, le olaga lea i le tino, a, a lea ua e sau foi i le isi olaga. A manatu o tagata, na, na oti lava uma. Leai, le i ai le isi ola i tua atu o le oti. A, ne i te i faapea oe a, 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 o, a e oti loa ua uma. Leai, mea na e ala ai na o isi pule le ola. Faapea a oti lava ua uma. Leai. Leai, e, e sese na talitonuga ma na mafaufauga. A, o tua atu o le oti, la e i ai le isi ola. E lua la ola la e faatali mai tua i o. A, i le bridge lea ua e ui mai ai. O le a? O le ola e faavavau ma le sala e faavavau. Vaavaai foi la i ai. Lea la, lea la ua aumai le request. A. Se tatou vaavaai se i faitau ia le, ia le manaoga lea ua aumai. A, e tolu lelei manaoga lea na aumai i i. A o le fautuaga mo oe Samoa ma le au kerisiano mo i tatou uma, a, o, o, o manaoga na aumai i le nofoaga sese. See? O la ua i o i le, o la ua, ua oo i le isi side. Amen. O la ua end i le isi side o le plan a le Atua. A, o le a le mea lea e tau mai ai i lea ua tupu i i? O lea ua toe salamo i i, but it's too late. It's already there. A, a lea ua toe aumai ai ona manaoga i o. E tolu lelei manaoga o, o le mauoa lea aumai i i. A, but ua tuai. A, se tatou faalogo la i le manaoga muamua. A, ia, Pastor, pei a, o le fuaiupu la e, fuaiupu la e, e 24, a, ia, leai, ou te manao e faitau mai le fuaiupu 19, fuaiupu 13, a, Ia, ona tau avatu ai loa lea o manaoga o le, o le mauoa, a. O le tasi tagata mauoa, ua ofu i le ofu pāuli ma le ie vavae, ua tali leleia lava ia i aso uma. O le tasi tagata mativa foi e igoa ia Lasalo ua taatia i lona faitotoa ua lilo i papala. Ua manao tele ia e ai ma moimea na paʻu ifo i le laoai a le mauoa, a ua omai uli ua etoeto ona papala. Ua oo foi ina oti o le tagata mativa, lea la ua oti Lasalo. A! Ua oo foi ina oti tagata mativa, ona avea lea o ia e agelu i le fatafata o Aperamo. Ua oti foi le mauoa, ma ua tanu ua i Seoli, ua faataugaina ona tepa ae ai lea o ia ua na iloa mamao atu ia Aperamo ma Lasalo i lona fatafata. Lea ua feoti uma. Pei ona ou faamatala atu, lea ua ave e agelu ia Lasalo i le fatafata o Aperamo, ae oti le mauoa, lea ua tanu i lalo. A, o, o lalo o lai i, lea na aumai ai manaoga. Manaoga la ia le fuaiupu le 14, lea la faitau atu faapea, Ua alaga atu foi o ia ua fai atu lou tama e Aperamo, Ia e alofa mai ia te au, ma ia e auina mai Lasalo na te fufui i le tumutumu o lona tamaʻimaʻilima i se vai e faamalūlū ai loʻu nei laulaufaiva, auā ua ou puapuagā i le mumū o le afi nei. O le manaoga lea. See? O le manaoga muamua lea. O le a le, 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 le mea lea e faamatala mai i i le mea lea ua i ai le tagata lea? Fai mai e a? Ua puapuagatia, ua vevela, o le matuai vevela o le mea lea e i ai le tagata lea, a, po o le mauoa, a. Faafefea pe a te i ua se tala faataitai? O le aoga o le tala lea, e aoaoina ai tatou, a o lea tatou te ola. A o lea tatou te ola. Ia fai lelei, ia i ai se aoaoga o le tala lea, mo oe na te maimoa mai, ma maua le faasoa atu, leaga o lea tatou te ola. Ae faafetai i le tala lea, lea ua faamanatu mai e le tala lea, ma le mauoa i le mea la ua i ai. O la ua i o mauoa. La ua toe aumai i ona manaoga mai le nofoaga sese ae ua tuai. Faafefea pe afai o tatou? Faafefea pe afai o tatou? Talofa iā tatou. Ua tuai. A, A o le taimi nei lea e te maimoa mai ma faasoa atu, o le taimi nei e fai ai le tatou filifiliga tonu, tatou filifiliga sao. A, ia, ia tatou o la, ia sau le agelu e ave o tatou agaga i o i fea? I tafatafa o Aperamo. O lea e fai mai le tala, fai mai o le fatafata o Aperamo. A, ae e faitau lelei ma e tago se tali, e leai, e le o le fatafata. A tau le fatafata o Aperamo, o lona uiga o la e tietie i le fatafata o Aperamo. A, ae e faitau lelei ma e se tali, e leai, e le o le fatafata le sao o le mea e tatau ona i ai. A, a place of honor. Le a le uiga o le place of honor? A seat next to Abraham. O le tagata e nofo e sosoo ma Aperamo, lea ua nofo ai Lasalo. A place of honor. O le tagata e nofo i tafatafa o Aperamo, o Lasalo, o lona nofoaga lena lea ua nofo ai, ae le o le fatafata. Pe a tatou suesue atili i le upu a le Atua, i le uiga, faafetai nai toeaiina i le faa-Samoaga. A, a e tago e study lelei, o le place of honor lea ua nofo ai ia Lasalo. O fea? Next to Abraham. E uma loa Aperamo, Lasalo loa. E uma loa Aperamo, Mike Puretta loa. Amene. I lea na fia nonofo ai le fanau o Sepetaio. A, lea na sau ai lo la tiga fai ia Iesu. Ia nofo le isi au tama i le isi ou itu, nofo lau tama i le isi ou itu. What a request! A, mai le tiga o Ioane ma, ma lona uso. A, fanau tama a Sepetaio. Ia e le faapena mea a le Atua. A, fai mai e Iesu, a, a e fia sili i le Malo o le Atua, auauna, serve others. A, a e vaai e, e ese lava mea a le Atua. Tatou te le malamalama i isi mea lilo o le Malo o le Atua. A, e le faapena le, le galuega lea na fai i i e, a, e Lasalo, leaga o le tagata ma'i, o le tagata papala. Ua le toe aoga se galuega, na o le feaveai solo e lona aiga, aisi solo i lea mea, aisi solo i lea mea. A, ke alu atu ae faapea, please, can I have $2? Tuu i ai se $2. Po o se siliva or whatever. A, a o fea lea ua nofo ai? A, e le o tafatafa o Iesu. Next to Abraham. A, that's honest position. Amen. A, tatou vaavaai la i ai. Lea la ua aumai le manaoga. A, fai mai auiga mai Lasalo na te fufui, na te fufui le tumutumu o lona tamaimailima e faapea, a, na fuifui a se vai, a. Ia ona a lea, e faamalulu ai lou nei laulaufaiva, auā ua ou puapuaga i le mumu o le afi. Sole, o la e mu le afi ae le oti. Ae o le matuai vevela o vevela, o fia manaomia sina vai i le laulaufaiva. But, it's too late. Ua tuai. Fea le taimi e te faia ai le mea lea, ma e salamo ai, a o e soifua ma e ola, pei o le taimi lenei tatou te, pei foi o maua, tatou, lea tatou te ola. A, le a le mea tatou te faia i le taimi lenei a o outou soifua ma ola? Salamo. A, salamo aua e tatou te le iloa le taimi e oo mai le oti ma le valaau a le Atua, pei o le ai Kentucky lea. A, lea ua Ua ai Kentucky, ai Kentucky, ai McDonald, ai McDonald, ae ke ua oti, ae la atu ia lea la, lea la ua tagi mai le nofoaga sese, but it's too late. A, ia o le manaoga muamua lea. A, lea ua e faalogo i ai. Ia lea la tuuina atu ia Pastor Mike, ua i ai le isi manaoga lea, a, nei lalo ae. O lena, oi lea la Pastor, lea la ua faauma atua le tali, a, lea la ua faauma atua le tali. Ona alifo loa i lalo le fuaiupu, a, le fuaiupu e 27, na i ai le, le, le request lona lua, a, a lea la ua taumafai e faauma atu. O le tali la lea a Aperamo i le request lea. Fuaiupu e 25 fai mai, ona fai ane lea o Aperamo, lou atalii e, Ia e manatu na e maua au mea lelei i lou olaga. Na maua foi e Lasalo mea leaga, sa ai mea leaga Lasalo, i le tino ma le olaga lenei. Ae a le mauoa? Sa ai mea lelei, sa ai faalifu, sa ai oka, a, sa whatever, a, mea lelei uma i le a? I le olaga ma le tino. But o Lasalo, sa, sa ai moemoemea, sa ai lapisi, a, i lalo o lana laoai. A, faalogo i ai le kali a Aperamo, a. A o lenei ua faaolioliina ia, a ua puapuagaina oe. Ua e vaai, o lea ua olioli i Lasalo i kafakafa o Aperaamu, a, a o le a le mea lea ua tupu i le ai, le ai mea lelei, a, ma le, ma le fai track suit ia, a, ofu le Nike, a, ia, a, ofu le Adidas, a, lavalava taugata, a o le a le mea lea ua oo i ai? Lea ua, la ua faatigaina, a, ua tigaina, ua pologa, a, ailoga o toe fia ofu i se Nike i taimi na, pe a, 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 la ua vevela, a. Fai mai loa laia, o le vaega le lua o le tali, a, fuaiupu e 26, e le gata i nei mea uma, A ua tumau le vanu tele i lo tatou va, o le mea lea e le masao ai o e ua i ina, ua fia o atu ia te outou, e le masao mai foi o e ua i ina ia te i matou. Ko vai le mea lea lea ua oo i ai? O le a le mea lea ua tupu i i? A? Ua le mafai ona toe omai i tagata lea i o i i. Ua le mafai. A, aisea? Leaga o lea ua i ai lea, le vagu. A, o lea ua i ai le vagu e le, le mafai ona toe... O lea ua fia sau mau oa i i. A, but o le faalavelave, o lea ua uma ona faataoto ai e le Atua i le vagu. A, o le a le ata o le mea lea, lea ua uma ona faataoto e le Atua i le tuaoi. O le tuaoi e faavavau, e le mafai ona toe omai tagata lea i i, i i, le mafai ona toe o atu tagata ia i i o. Ma e le toe fia ai ma se isi i i le pito le toe fia alu i o. Na o tagata la i o, le toe fia omai i i e pei o Lasalo. But, ua tuai, lua, lea ua uma ona faataoto e le Atua le, le vagu, le, po o le mako lea e le iloa po o fea e gata ai. A, lea ua uma ona lay out e, e le Atua le tuaoi. E le mafai ona toe feoai faapea tagata. Lea ua fia sau ai la Lasalo, ae talofa e ia Lasalo, ua tuai. Ua tuai, ua tuai, ua tuai lava. E le o le taimi nei e te tapena ai, ina ia e alu i le mea lea na alu ai Lasalo. A, i fea? I le fatafata o Aperamo. A, a o e soifua ma o ma ola, o lea e tautala mai le tala lea mo tatou, leaga o lea e tau te ola. Aua ne i o tatou faatamala i le tala lea. Ina ia, ina ia tatou o i le fatafata o Aperamo. Aua ne i tatou o i le mea lea na alu ai le mauoa. Le tagata e ai mea lelei ma lavalava lelei. Tele mea sa ia maua, a sa galo ia te ia le Atua lea. Lea la ua, ua oti, lea ua na iloa le mea lea ua i ai, lea ua toe tagi mai, talofa e, ua tuai. A, ia aoaoina ai la tatou i lenei afiafi. Ia, Pastor, ia tuu atu lau susuga le vaega e lua, manaoga e lua o le alii lea. A, viia le Atua. Haleluia. Malo faasoa, faafetai foi i lau susuga i le toeaina, malo le tufa. Faatalofa atu i le tatou aiga i lenei afiafi. Malo foi le faafogafoga, malo foi le faatoatoa i lenei vaega o le aso. Faafetai foi faasoa i lau komeni aemaise o lau share, ia o lo o Viia le Atua. molimoli ai le finagalo o le Atua i so o se tagata lava. Faafetai foi i la outou tapuaiga. Aleluia. O le matagofie o lenei tusi ma lenei foi tala, ia ua lausilafia e tatou uma lava fanau a le Atua. Ia e le mafai ona aveesea ai le nanamu ma le matagofie o le Atua e faamanatu mai pea i lea taimi ma lea taimi o Lana upu mo i tatou uma. Aleluia. O le tele foi o auaunaga ma polokalame, ia, aemaise o nisi o le vaega o le tino Keriso, ia, e le o se faailoaina o se poto ma se atamai o se tagata, a ia fefaamafanafanaai le tino Keriso, ina ia, ina ia alu a le talalelei, ia alu a le upu a le Atua. E malōlō a mea uma, e aua ne i malōlō le upu a le Atua. Aisea? Leaga e le o se taimi tatou te toe faatamala ai. E le o se taimi tatou te le toe faatalale ai. E le o se taimi tatou te toe faatemeteme ai. Aisea? Leaga e le o toe malōlō le fili. E le o toe malōlō le sau o le, o le oti. Lua mea ia na saunoa i ai Leatinuu. Ua e tapena i le toe afio mai o Keriso. Ua e tapena i le siitiaga. Amen. Lua, ua e tapena i le taimi e oo mai le oti ia te oe. Ua e le koe ia se isi mea i tua atu o le oti. Te fiu e koe kagi mai oe i Seoli, pei o le kagi a le mauoa. Sorry. Amen. Sorry a se mea. E ke kagikagi ai ia, wa e ke fiu e ke kagi e ke le oki. E ke mū ai ia, ma e mū mū ai ia. Pau lea o le mū e, e le pei o mū uma foi ia. Ioe. Mū o le tino e mū a kulou. Mū e le mate. E mū a liu lefulefu. A o le mū le i, ia e sao ai kala e se koiga nga mū mū ai ala i makagikagi ai. Ia le alii, a lea la ua tatou oo tonu mai lava i le fuaiupu lea e 27. A e silasila lelei ma le totoa Samoa i le, i le Tusi Paia ma le Afioga Paia a le Atua, o lea e matau atu e, e pei e, e kasi lava le nofoaga lea e fai ai le conversation lea, a. A lea la ua le mafai ona toe sopo tuaoi. Aleluia. Manatua le maliu o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Sau ai Iesu ma aumai le parataiso. Amen. Fea? La ua ave i le lagi. Aleluia. A. Manatua a faapea o lea na iloa atu e Lasalo. Lona uiga e, e po o le a le mamao o le tala Tusi Paia o lea na iloa mamao atu lava. Ioe. A. La e. La fai mai na Na kepa e lua, ah, see? What a word of God. Hallelujah. E ke fia, e ke fia alu i le nofoaga lea. Amen. Amen. E moni le ola e faavavau, e moni se oli, lea e taua i le tatou tusi. Ae a, amuia la tatou. Tatou te le toe o agai i lalo, o lea o le a tatou o agai i luga. Ioe. Pe a tatou usitai lea i le Atua. Tumau. Tumau. Faatuatua, talitonu i le Atua. Mauaa i le upu a le Atua. Yeah, glory, hallelujah. E le o toe faigofie nei aso. O lea ua tatou i ai i aso faigata. Amene. O lea ua tatou i ai i toe taimi. Amen. E pei ona talanoa mai ai le Afioga Paia a le Atua mo i tatou uma. Na, na perofeta mai lava e le au aposetolo, le au perofeta anamua, anamua lava. Glory, E le i kaikai na afio mai Iesu. Ia, oe sauni la lenei taimi. Tu a mea ke sauni ai. Sauni i le sitiaga, tapena le taimi e oo mai ai le oti ia te oe. Hallelujah. Glory. Wai ke le kapena loa, ia, e oo mai le sitiaga, ia, e o ana o i latou e na moe o i le E o ana i latou na feoti o i le alii. Pastor, koe kiliki e lo mafaufau kala. Ia. Ai pei o le mea lea na, ah, si sa me mea pupuu le manaia. A tilotilo i, fai mai ua oti ia Lasalo, omai lea o agelu ave i fea? Ave i le bosom o Aperahama. That's rapture. Ah! Moni ma faamaoni. O le ata o le sitiaga. Ah, o sitiaga lea o le agaga o le tagata i le taimi e oti ai. Ia le alii. Alu lea o le tino ia tanu i lalo, ae a lea ua le agaga, lea ua Ua ave le agaga e agelu. E le i faapea o agelu na aumai ave. Ia o sia tatou tama aiai mea lelei lea. A, ia lea ua tanu alu atu ai ma lona agaga i lalo i. A, leaga lea sa ola faatamala. A, pei se au lea koe faatuputupu pastor, manaia tele le mea na e te faasoa mai ai. Viia le Alii. A e silasila la i le tatou tusi i lenei vaega o le aso Samoa, pei ona saunoa atu ia Leatinuu. Lua tagata, tasi le nofoaga. Nofoaga lea i le tino. Amen. Lea tatou te i ai. Amen. Aua la ne i galo ia te oe, pe tumu lau taga i tupe, pe tele lou tamaoaiga, pe tele au mea lelei. Amen. Aua ne i galo ia te oe, e i ai le taimi e te oti ai. Aleluia. A, vaai i le tagata mauoa, a tuu i se isi faamatalaga o le tagata milionea, Ia. Tagata maumea, Ia. pe ona fai mai ia Aporaamo i le taimi na toe tagitagi mai ai, Ia. A, na maua au mea. Ia. A o e ola. A o e ola ma e soifua. Lea la ua, ua e le sau i le mea lea ua sau ai le mauoa. Ia, lea ua e alu i le mea e tatau ona e alu ai pe afai e te le alofa. Amen. Pe afai e te le tapena. O le le tapena, o le ataaga o le le alofa. Ia. Se vai le nofonofo i luma o le faitotoa i aso uma, aso uma, aso uma, ae leai ma se avifo i se fasi falaoa po o se a, po o se faguvai. A se fasi popo. Ia, a foi la, ae le alau mai ana ana taifau e mai e ekoeko se koe. Talofa. A. Glory, hallelujah. O ni lesona mo i tatou uma. Tatou te aʻoaʻo mai ai. Amen. Ina ia ni aua nei tatou fano, aua ne i malaia i tatou, leaga e le o le finagalo lea o le Atua. Aleluia. E le i faia i mo tatou. Amene. A, e vaai ai i le, i le misioga a Iesu. Sau a Iesu alu, alu ai i lalo i le mea lea. Ia ia, ina ia maua e tatou le manumalo. Amen. Ina ia toe faamanuiaina i tatou i le nofoaga lea. Aga lea ia oe le ki. Ia. E le i faapea na sau Iesu toe alu ma le ki. Lea ua aumai ia te i tatou le ki. O le a le ki? O le, o le ki e fai ai lau filifiliga. Amen. Amen. O le ki e ke, e fai ai lau faaiuga. Po o fea, aua e misi loa ma le nofo, ma le, ma le ola e faavavau. Misi loa ma le parataiso lea na, na evaeva ai koe o Lasa. Ia, matutu loa le faia oe i le mea lea na i ai le maua. E ai asu ai la. Ia, ua lelei, la tatou fai mea faasolo le tatou taimi a. Amen. Lea la ua, o le 27 lea la ua agai ai, aua lea ua uma ona kava mai e le Susuga ia Leatinuu le 19 agai i le 26. O le request lona lua, manatua e tolu request, a, e tolu ia manaoga, manaoga a le, a le tagata ina ua, ua salamo. A fea lou salamo mai ai? Wrong place. Wrong place. A, ua le toe i ai se taimi, le toe i ai se avanoa, le toe i ai lava ma se isi mea e mafai ona toe fai. Leai ma se mea. A. A lea ua salamo E le feoai ai foi ni vaalele i lalo i o i le, i le, i le mea lea fai mai e vai i le vanu. Ia, ia. Ua le iloa pe faafefea ona toe ufi o mai i ia o. It's too late. Ia, talofa ia tatou. Ai te iloa, e, e, e le o tuai. Ia. Salamo nei. A o lea tatou te ola. A o maua le ola. A o maua le manava. Salamo. Le a le uiga o le tala? Ia laina tutusa lau amio o lau mea e fai ma le finagalo o le Atua. Glory, alleluia. A. Aua ne i sipa sau mea e fai. Ia. Ia amiotonu au mea e fai. Amen. Ia e alofa, ia e tausi i poloaiga. Praise the Lord. Ia, vaai le tele o mea na faaoao mai e Iesu mo tatou. Ae ese lava mea a tatou ia e fai, a. Ia, a foi la lea. A. Fai mai foi Iesu e fealofani, a o lea lava e feaina'i ia. Ia, a foi la la. Kusikusilima, a. Aleluia. Lea la la tatou agai i le manaoga lona lua, a, ona fai atu lea o ia, Lou tama e, ou te faatoga atu ia te oe, ina ia e auina atu o ia i le aiga o lou tama, aua e toalima uso, ina ia molitino atu ia te i latou, ne i latou omai foi i lenei mea puapuaga. Ua fai ane Aperamo ia te ia, O ia te i latou Mose ma le au perofeta, ia latou faalogo i ai. A ua faapea atu ia lou tama e, Aperamo, Aua, ae afai e alu atu se tasi ia te i latou na ie ua oti, e salamo ai i latou, Ua fai ane o ia ia te ia, pe afai latou te faalogo iā Mose ma le au perofeta, e ui lava ina tu mai se tasi nai e ua oti, latou te lē mafafai lava. E ese le faigata o le mea lea ua i ai ia le, ia le tagata lea. A. E, e, e vaai ai lea ua oo lava i manaoga ua le toe i ai lava se mea e mafai ona toe tali i le taimi lea. Ua leai lava. A, sao i loa ia, ia lau saunoaga lea na fai i le isi polokalame a tatou. No more vacancy. Ua le toe i ai se avanoa. Ua uma le avanoa. Taimi nei, le maua le avanoa. Ia, le A o e soifua mai. Taimi nei, e le o taeao, e le o nanei. Taimi nei, taimi nei afai ua e faalogo i le siufofoga o le Atua, Salamo, fai le mea sao. A, fai le mea e finagalo i ai le Atua. E vaai ai, a o manaoga foi le tamai manaoga. A. Kua matautia. O le mea lea sa tatau ona fai e le i... A o la e ola. A o la e i le site lea, o lea tou te ola i le tino. Ia. But o lea, o lea ua valaau mai le, le, i le nofoaga sese. Ia. You know? Ah. Wrong place le mea la ua i ai. Ia. Ia, wrong place. Sao. Fai vaai lea i ai. Fai vaai ai e tolu lava manaoga. Faapitoa sole. Kua kuku'a o manaoga. Ah, mai Mose. Sorry. Ua uma le taimi. Ah, o lea i ai Mose ma le ma le, e le even ai ia Mose ma le aualii e le mafai toe omai. Ia, ia, ia. Tusa le, Pastor, o le mea lea, tusa lea ua pei o manaoga lea e manao ai le tagata o le manaoga muamua, o le manao ia Lasalo e sau ma se vai. Ia le alii. O le manaoga lea e lua, o lou manao e tuli Lasalo i fea? Lona aiga. I lona aiga e tau i ona uso. A? Ia, a o le manaoga lona tolu la lea, ia, e sao le usoga. O lea ua fai mai ua, a, sorry. A, o ke pole lelei Mose ma le perofeta. Ioe. Afai la kou te le faalogo i ai, ia, e le mafai lava ona toe, ona toe soputoa ai tatou i le taimi lenei. Aua o le manaoga lona tolu lea i i, lea ua uma, a o la ua fai mai le tagata, ia le mauoa, pe mafai ona auina atu se tagata ua oti. Ua e vaai i le, a, pe mafai ona auina atu se se tasi ua oti, se isi ua oti. E ese ituaiga manaoga. Ua matua alofa le tagata i ona uso lea e ola. Ia. Mafua mai se a? E le manao e o atu ona uso toalima ia o le mea la ua i ai, la ua muamua i ai ia. E manaia manaoga o le, a. Ua sea taimi. Ia. Taimi nei a o e faafogafoga mai ia ma faasoa atu foi. A o maua le soifua, maua le ola, taimi tatou te salamo ai. Taimi tatou te a, tu, tumau ai. Taimi tatou te a, faia le galuega na faia e le Alii Faaola. Tele o mea na faaoao mai Iesu. Alu e tufa au mea ma e matitiva. Amen. Pei o le se tasi o tafaasoa. A. Tele o mea, ae tasi lava le mea la e misi. Ia. Koe o le alofa, a. Afai e leai se masima a lou tuaoi, ia le ave ai se masima. Ia. Ae a. Ae aua le laku lava lau taavale e te o atu a se toeaina o la e savali e laku e alu i le loto ae laku lava e alu sao lava, la e avanoa le isi nofoa o lau taavale. Amen. E vaai. Tele lava kerisiano o la e misi ai le mea lena e tasi. Kua leai ma se alofa. A. Amen. Viia le Atua. A o le a le taimi? Taimi lenei. Ia. Taimi lenei e, afai foi tatou fanau a le Atua, tatou ua filifilia ma o tatou talitonu i le upu a le Atua, taimi lenei e te molimau ai i lou aiga. Ia. Ae te le i cross ina le bridge. Ia. A. Ae te le i alu, e te le i alu i le malaga. Ia. Aua e te faatalitali e ke pe faatalitaliga o pasi a le vaa foi lele seiloga e oo i le taimi e uka i le pasese faatoa e tapenapena mai sauniuni e te alu atu, te alu atu ua uma le tua o le pasi. Ia, ia, amen. A o le taimi nei, molimau, molimau i le lelei o le Atua. Molimau le faaolataga o Keriso. Afai na aumai oe Iesu Keriso mai le loloto o le agasala ma le loloto o le tuuinanau sa tatou i ai, a le molimau. O le tatou galuega alofa lena. Faafetai ia Keriso i lana faaolataga. lea ua tau amiatonuina ai tatou. Aleluia. Kiga ia te oe. Taimi, taimi lenei. Le avanoa, taimi lenei. E le o nanei po o taeao. Salamo loa. Aisea? E vaai ai i le ata manaia lea ua aumai mo i tatou. Tolu manaoga, leai se manaoga na talia. Tolu manaoga, leai se manaoga na faamalieina. Lona uiga na full stop loa le mea lea. Kapogi lava le, uma lava le ata. The end loa. Uma loa. Le toe ai lava se isi. Ia, ma le agaga faaaloalo. Faafetai Pastor. O le aoga o le tala lea. A tatou tilotilo i tala i tagata ia e toalua, a, e leai ma se manaoga o Lasalo na aumai i le mea lea ua i ai. A, ae o le vaai o le tagata lea ua aumai ona manaoga i le nofoaga sese, a, na aoaoina mai ai na ia i lana vaai ia Aperamo, o ia, ia Lasalo, a, o la ua i o. A, a o lea ua manaia ia o le mea lea ua oo i le loto o le tagata, but he's at the wrong place. Ia. Pei ona mafai atu, a, le sese o le nofoaga lea ua i ai, ma le sese o le nofoaga lea ua salamo ai, ma le sese o le nofoaga lea ua toe aumai ai ona manaoga. Aua, ua tapuni le faitoa. Ia. A, o le a le taimi sa tatau ona fai ai le mea faapea, a o la e ola le tino. But now, o la ua, o la ua, ua ia kolosia le bridge lea, a, to the other side of God's plan. A, Amen. I le mea la lea tau o le ola e faavavau, lea la ua i ai le Asalo, but o le sala e faavavau, lea ua i ai na ia. See? Ua vaai le eseesega o, a, o itu ia e lua. O lea ua alu Lasalo i le ola e faavavau, a lea ua alu ia i le faasala e faavavau. Ae talofa e. A, pei o le uiga o le faamatalaga foi, a, o tatou maua le ola. A, o ai tatou te faia le mea lea, tai pei o manaoga ia ua manao mai le tagata lea, ia aoaoina ai tatou, lea tatou te ola. Pe a tatou tilotilo i manaoga ia. O ai e faia manaoga ia i le taimi lenei a o e soifua ai ma o maola? O tatou i o tatou aiga. A, o tatou i o tatou uso. O tatou i o tatou tuafafine. Aleluia. Molimau i ai le mea lea. Leaga e moni. A, e moni le lepaafi ma le faasala a le Atua. O le faasala e le, e le uma. A, e forever and ever and ever. O le everlasting place. A, e le faapea e alu alu uma, e faavavau. A, lea la ua toe salamo ai i le nofoaga sese, toe avatu ona manaoga, ae teena mai. Aisea? Leaga e sese le mea lea ua avatu ai ona manaoga. E sese le nofoaga lea e avatu ai ona manaoga. A, sa tatau ona na salamo a o ola le tino, ae le i kolosia le bridge lea i i i le mea lea. O i la sa tatau ona salamo ai. Hallelujah. Ma fai ai ona manaoga ia. A, o lona uiga na alu le mauoa i i, e le i salamo. A, na te le iloa le Atua. A, na te le i taliā le Tulafono ma poloaiga. O le a le mea lea sa i ai? E le alofa. Amen. A le vaai e le tagata mativa ma le tagata papala i aso uma, aso uma, aso uma, aso uma. E leai ma se tala i le Tusi Paia faapea na alu atu tuu i ai se falaoa. Leai ma se mea. A, Amen. a lea faatoa na iloa na ua oo mai le oti ua tuu ese ma le Atua ma le ola lenei ma le olaga lenei, nei tatou e i ai. Ae tilotilo atu ia Lasalo, o la e nofo mai i o i le fatafata o Aperamo, pe o la e nofo mai i tafatafa o Aperamo. A, Amen. a place of honor. A, next to Abraham. Hallelujah. A, a o fea le mea lea ua i ai? He's at the wrong place. A, matua vevela fia inu. A, o le matua vevela. A, o se aoaoga mo tatou le au kerisiano ma le au faatuatua. Afai o oe o se tagata ua e salamo, ua e iloa le talalelei, taimi nei ke molimau atu ai i ou uso. A o tatou i ai i le tino nei. Amene. Molimau atu ai i lou aiga, molimau atu ai i ou tuafafine. A, ia le mea lea. E moni, e moni se oli. A, a lea ua toe aumai, talofa, manaia ou manaoga. But ua aumai i le nofoaga sese. O e lea fai mai, kuli mai ia, a, ia Lasalo ma se vai. A, kuli aku Lasalo i lalo. A, lea ua uma avatu e le talia. A, a le fai mai, ava, a mea lea lako i se isi ua oki. A, Tolu manaoga e ke. A, po o le alu atu a le tagata lea ua oki. A, a le talitonu ai ia Aperamo ma lau perfeka. Just the same thing. A, a le talitonu a ma salamo. E tutusa lava le alu atu o le tagata lea ua oki. Ia ma le le faalogo o ou uso ma lou aiga ia Aperamo ia ma le au perfeka. Ia, pei o si au la lea koe e faasoasoa atu i le tala lea, ia mo tatou uma e aoga mo tatou kerisiano ma le au faatuatua, a, ia, mo le taimi nei, a o lea tatou te ola. Aua e lua lava mea ia tatou te faatalitali i ai. O le siitiaga, ia ma le valaau mai o le Atua. E tatou te o atu, a, tatou fiafia, a. Aua e le na valaau mai ai i si toeaina o Lasalo, e leai se tala a Lasalo, oh, let's go. I'm going now, I'm ready. A, ia alu loa. Alu ma le iloa le mea e alu i ai. Pei o upu a le Aposetolo Paulo. A, Aleluia. O lou oki o lou manuia lea, o lou ola ua ia Keriso. A, valaau mai a, ia pei o saunoaga pastor. Ua e sauni. A, ia molimau ma sauni. A, molimau ma sauni. Ia pei o se au lea koe faasoasoa atu pastor. I le ka mataupu lenei afiafi, faamanuia mai le agaga o le Atua. Haleluia. Ia, talitonu lea ua lamalama faaiu le tatou laai o tupu i lenei vaega o le aso. Le isi mea lea, ia ona faauma loa lea o le tatou polokalame Letinuu. Glory. Hallelujah. Manatua le amataga maiga o le o le tala, a o tatou faitau ma faasoa. O le tala a le Tusi Paia ua faaigoa tagata lea o Lasalo, he's a beggar, a. Ia. Ae tilotilo la i le ata lea ua aumai mo i tatou, o le mauoa, now he's a beggar. A. Ia. Lea ua nga, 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 nga manuia tamaoaiga, a o ai le le ai mai ma moi mea i lalo o lana lao ai? O le pepa. Ah! Ioe, Lasalo. Ia, ia. Le fai mai Tusi Paia pe a faitau, he's a beggar. Ia, ia, ia. Le a le taunuuga lea ua i ai? O lea ua... Ua peka ia le mauoa. Le mauoa, lea ua koe kagi mai i Seoli. Ah. Amen. Lea ua koe aumai ona manaoga. Lea ua koe kagi mai ia Aperamo ma Lasalo. It's too late. O le ata mo i tatou uma pei ona faasoa ia le susuga ia Leatinuu. Kua fia, o ka ni uso ia na aumai i le manaoga muamua. Hallelujah. Kua fia ni uso mai ia i le taimi nei. Ae afai foi o faafofoga mai oe e te le i talia Iesu, ma e te le talitonu e moni le ola e faavavau, e moni Seoli e faavavau, taimi nei e tatau ona e salamo ai. Amen. Amene. Leaga e i ai isi tala faataatalafoga foi lele ua pei ua malilie ai se o ai i le nofoaga lea. Ai te iloa, e te le mafaia. A o lea tatou te iloa i i. Taimi nei tatou te salamo ai. Tēnā māua. Taimi nei e tau ai na masalamo. Tatou uma. Aisea? Aua i ke, aua i ke taaloalo i i le nofoaga lea. E le, e le o se nofoaga e toe taaloalo ai. O le taimi nei, e le o se taimi tatou te toe taaloalo ai. Le o se taimi tatou te toe faatamala ai. Afai ua e malamalama i le upu a le Atua, tau loa i ou uso, tau loa i lou aiga. Le a le tala a le Tusi Paia, ua toe mafaufau le tagata lea i le fale o lona tama. Ua toe aumai lona manaoga, ua toe, ua toe misi alofa mai i ona uso. A, pai le ua na oo ai o ona fai mai auiga atu se tagata oki. Wow. Aisea? Ua leai se avanoa. Hallelujah. Ua fiu e koe tangi, fiu e request. Kapuni. O le aka o le a? O le taimi e kapuni ai le alofa tunoa o le Atua. O lo o tatou ola i lalo o le alofa tunoa o le Atua. A la e sausau malie a le faamasinoga a le Atua ma lona toasa i le aso, le aso lea e talanoa mai le Tusi Paia. A o le a le tiute ma le matafaioi o tatou i le taimi nei? Tapena. Aua e te le iloa, o taeao e tatou te le iloa. Tala Tusi Paia, pei o le tatou apaau tala lelei nei le taeao. E pei o le puao e mou aku. A o le a le taimi lenei? Taimi o le faamaoni. O au fuafuaga uma, tuu i aao o le Alii. Aleluia. O lou faatuatuaga, tuu i aao o le Alii. O e saogalemu i lenei taimi. I luga o le tatou faatuatua, o lea tatou te saogalemu. A o le tagata e leai se faatuatua i le Atua, e le o saogalemu. Aleluia. Amene. E le o lou taimi lenei. E le o lou afiafi lenei. Aisea? Leaga e le faataaloga i vai i tatou nofoaga lea. Aleluia. Leai se isi e mafai ona toe tetee. Taimi tatou te faamaoni ai, tumau ai, seia oo i le aso, aso ia. Aso lea, le aso o le, o le siitiaga, ma le aso e oo mai valaau a le Atua ia te oe ma, ma i tatou uma. Ia, a o le i faaiuina le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, ia, o le a tuuina atu i le Susuga ia Leatinuu, ia, na te sau nei se tatalo mo tatou uma lava. O se faalaiau, o se faamanatu, o se upu faamalosi mo i tatou. Afai gaua ua e taumamao, ia, e aoga foi lenei polokalame ma lenei faamanatu mo i tatou uma. A o le a tuuina atu le avanoa ia Leatinuu, ia, e na te saunia se tatalo mo tatou uma lava, ina ia mafai ona faamalosia i tatou, ina ia aua ne i o tatou misia le manuia lea e faavavau. Fea lau ai ai? Lau ai i luga o le mea lea i le nofoalii o le Atua. E le o toe i lalo. Tatou e le toe o i lalo. A! Le a le ata o le mea lea na saunoa ai ia le ata o Lasalo? O le ata o le siitiaga. Amen. E leai lava ma se mea o, e leai lava ma se mea o le Afioga Paia a le Atua e sese. Tapena, Salamo. Aisea? Leaga e tatou te le iloa le taimi. Ia, ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Mai Pastor, ae le i faia le tatalo, ma e vae si mea le fisia atu le pe koe o toe pick up mai e lota mafaufau pe foi o lau faalogo atu i lau susuga Pastor. A, foi lele i le amataga o le, o le kala. A, amata mai le kala, ia, a kau tilotilo i tagata mau o le ata o le kupu. A, e ke iloa i ona ofu. Le lagu o ona ofu. E ofu i ofu a, pa auli. A, ma le, ma le, o le ie, o le, la e le i koe ngā ie ngā. Ia. O le ata o le ofu o le kupu. A. Ie vavai. Vavai, ie vavai, ma le a, ma le ie pa auli. Ia. A, o lagu ngā, o ale pei o navy blue. A, o ofu ngā e ofu ai ia, ia lagu ngā e lagu ai kupu. A, A kau kilokilo la i ai, o le aka o le kupu, ma le kanaka, ma le kanaka foi lea aisi. Matua o le upu o le, o le beka e, a, B E double G E S, e sau ma le upu bek, a. Hallelujah. O le beka la e ave i le tagata aisi, a, po o le kanaka foi lea, lea e, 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 e ai oi aku pe ole aku, a, o le kanaka aisi, a. A kau kilokilo lea i le amataga o le kala, a amata mai faapena, a. Amene. Ua a kau kilokilo i ai e foliga o le tala faataoto. Patalaga lea e mention mai le igoa o le, o le, o le tagata mativa. A, but the end of the story, a kau kilokilo lea i pastor foi lele pei o le mea lea ua tau maua foi se, se manatu foi lele faaiuga o le tala. O le a le iuga o le tala? O lea ua kupu ia Lasalo, ae peka ia ai, ia le tagata lea sa, sa i, na maua mai, a. Amen. E foliga mai lea i ai, a, le manaia ia o le opposite o le story. Aleluia. Na amata mai le tagata lea, a, a o la e aisi Lasalo, a, Lazarus was a beggar, a, Amen. but the end of the story, kilokilo i ai, o lea ua, ua nofo ia, ia, ia Lasalo i, a, i kafakafa o le, o le aka o le, o le, o le, o le tausamaaga po o le, a, po o le aka o le lao ai, lea ua nofo ai, a, is one of the king's son. Ae tilotilo le tatou tama lea na amata mai le tala, o le a lana mea lea ua fai? O lea ua beg, a, Hallelujah. lea ua, lea ua, lea ua aisi, a, tilotilo ifoga le pei e, pei ua reverse foi lele ia, ia le story. A, o le aoaoga lelei na o tatou. A, manaia ia o le tatou ola pei o le soifuaga o Lasalo. Pe kau ke matitiva, pe kau ke vaivai, pe kau ke a, tatou tumau ai pea i ina. A, auā e a, e i ai le taimi e faaeaina ai lau auaunaga ma lau tautuaga i le tupu o fea e te nofo ai, e te nofo i le laoai a le tupu. A o fea e nofo ai le tagata lea sa sa tafili saunoa i le olaga nei ma le tele o mea ma le oa? O fea mea e nofo ai? A lea ua aisi mai. A, what a story. A, mo tatou le tino o Keriso. A, e aoaoina ai tatou, e learn ai tatou, a, e encourage ai tatou i le nofoaga lea tatou e i ai. A o tatou ola i le soifuaga nei, le tino nei, le lalolagi nei. A, e, one day, e faataunuu ai e le Atua mea uma, pei o le end of the story lea. Mo ai? Mo tatou. A, mo so tatou lelei. Le tino Keriso, le au Kerisiano, o le au faatuatua, o le au paia, o le au pele, a, ia, ia tatou nonofo i le laoai e le tupu. Aleluia. Fea la ua i ai Lasaro? La ua nofo i le laoai. Praise the La ua Lord. nofo i tafatafa o le o Aperamo, a, place of honor. A, Glory, e te fia nofo i le place of honor. A, next to Abraham. Te fia nofo i o. Yeah. We should be there. A, e le tatau ona tatou a, ka tatou toe aisi mai le nofoaga sese pei o le o le kākā lea e foliga mai o le ata o le tupu. A, Amen. Ia pei o si au lea koe faaopoopo atu nei le ae agalelei atu le le Agaga Paia ia te oe. Ia e tusa ai ma lenei savali i lenei afiafi. Pastor, pe i ai se isi mea e te fia koe saunoa ai, a leai ua fai loa le ta tatalo. A, Ia, faafetai. Ia, viia le Atua. A o le a fai le ta tatalo e faaiu ai le tatou mataupu i lenei afiafi. Ia, Ieova e le Atua o lo matou Tama. Ia, faafetai tele mo lau upu i lenei afiafi. Faafetai le Atua. Faafetai Agaga Paia mo lau fesoasoani. Faafetai i lau faauuga. Faafetai i au faamanuiaga. Faafetai i lou fesoasoani mai. Maea nei le galuega e le atoatoa, le galuega a au auauna. Ua ma lafoai atu ma tuuina atu i lau afio o Agaga Paia, ia e faaiuina ma e faamalamalama atili peaina lenei tala, ia i finagalo ma loto o lau Ekalesia, o le au paia, o le au pele, o le tino Keriso o lau Ekalesia i lenei afiafi, ina ia faamalosia ai i matou uma i lenei tala, a o matou ola, a o matou i ai i le tino lenei. O i matou lava, matou te molimauina lau upu, o i matou lava o molimau, auā na e faatonu i matou, ia matou molimauina lou igoa, seia oo atu i tuluiga uma o le lalolagi lenei lo matou Atua. Faafetai mo lau upu, faafetai mo lau faauuga lo matou Atua, maise o au faamanuiaga, Agaga Paia, ia matua molimoli oo atu lau upu i aai o finagalo ma loto i ma faapupula mata faaleagaga o le au kerisiano ma le au faatuatua i lenei afiafi. Ia matou galulue ma le lototele, ia totō le, le toa i o matou loto, ina ia matou ta'u le upu moni, lo matou Atua. Ia i nai o matou uso ma nai o matou tagata Samoa. E le gata i totonu o nei atunuu ae faapena tuluiga uma o nei lalolagi, ia ua faapena ona maua mai ai lenei faasoa i lenei afiafi, ia e taosoina ai o matou loto, a o i ai pea la matou folauga i le ola nei i lo matou Atua. Tatalo Tama ia faamanuia ia Pastor Mike, aemaise foi o lenei auaunaga foi le poto ma le atamai, ia aua lava le faatautaia o lenei alaata, ia ma lenei ala ala leo lo matou Atua. Faamanuia le susuga i le faifeau ma le faletua, paia o lenei Ekalesia ona o nei faitotoa ua tatala mo lau aufaigaluega matou te omai ai, e matou o le auso, ia matou galulue faatasi mo lou viiga, ia matou galulue faatasi ina ia laveaina ni agaga se tele mo lou Malo. Tama matou tatalo mo si o matou atunuu pele o Samoa, O ai le poto ma le atamai i Tamaitai Palemia ma lana faigamalo ma lana Kapeneta. O ai le poto ma le atamai mai lau afio ia e faapena ona taitaiina ai si o matou atunuu pele o Samoa i le amiotonu ma le faatuatua mai lau afio ina ia maua ai se lumanai o si o matou atunuu pele o Samoa. Tatalo foi mo nai o matou uo ma aiga o lo o omai moa mai ma matamata mai i tuluiga uma o lenei lalolagi, aemaise totonu o lenei atunuu. Tama ia i ai o au faamanuiaga ia aoga lenei savali ma lenei mataupu lenei afiafi, ia faamalosia ai pea i matou uma, faamanatu mai ai e matou lenei tala ma lenei feau, a o maua lo matou ola ma lo matou malosi. Tama, tatalo foi mo le filemu o Isaraelu, le Alii e, o e lava na e faatonu mai ai matou, ia matou tatalo mo le filemu o Isaraelu ma Ierusalema lo matou Atua. Ia tatalo foi mo le filemu o le lalolagi, ia o mea uma o lo o i lau pule, aua e aoao lau pule, e tutasi lau pule, e leai se pule e tusa ma lau pule. O lau pule lea e te pulea ai mea uma i le lagi ma le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi nei, aua o mea uma lava o la Ieova ia lo matou Atua. Tama, faamagalo i maua o au auauna, o se upu, se molimau ua le tusa ma lau faafofoga, ia faamagalo mai i maua o au auauna. Ia iu mea uma, foi atu mea uma i lau afio, ina ia viia ai oe nei, seia oo atu i le faavavau e faavavau e faavavau lava, i lou suafa, i lou igoa Iesu, o matalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Amen. Ia, faafetai tele Samoa i lenei vaega o le afiafi, o le faaiuga lena o le tatou polokalame o le Laoai o le Tupu mo oe ma lou aiga. Ia, e manatu au nei, ia, ma le susuga i le toeaina po o le tama ia Leatinuu Malo Fomufulu, maua te alolofa tele mo outou. Aua ne i galo, le itula e 5 le tatou taulaga afiafi, ia o lo o tapenaina e le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Alesi, ia aemaise foi o le tatou polokalame i le itula e 6 o le Tala Lelei o le Malo o le Atua, ia o lo o tapena mai ai foi susuga i faafeagaiga. Ia o le itula i le 6:30 o le tatou savali a Keriso, faapaso o le Malo o le Atua, ia o lo o tapenaina e le Christ Kingdom Ambassadors. Praise the Lord. I Aukilani nei. Ia, manuia tele faasausauga o lenei afiafi, manuia Samoa le atunuu pele, manuia le tino o Keriso, tatou toe feiloai i le aso a taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia.